Hello dol rok, hain hai lamsogo norokno ani tei kaisa kwtal vlog o, hwnkhe tei ani YouTube channel o. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng Sherawali o phaijak, kisa aroni kwtwi rok cha muchungo hi, hwnkhe tabuk order rwi phailaijak, order rwi phaiwi achuk tonglaikha ta, hwnkhe tabuk order naising tongsini Pepsi nunglaigra sinimani him khailai tongo, order hwnkhe prepare wng tongkho ta, hwnkhe ba bono naising sani. Pepsi nungtwtwi naising laisinai, Pepsi nunglaigrano tabuk. Hwnkhe chini order hwnkhe no bo prepare khaijak tongo ta, serial number rwjak, hwnkhe serial number wngya kho hwnkhe ba Pepsi nungtwtwi naising tonglaima se. Amo chini amo order wngkha ta, naphaidi hi serial number phaijak hwnkhe ba tabuk naiwi tabuk sok phailaha, le methi lachha paratha, achar, hwnkhe tei omo cheese corn kofta ta thogo oroni omo tak paratha rok thogo hwnkhe ba chwng swkang rogo bo chajak thogo hwnkhe tini khe cha muchung sok wngkha hi, muitu ma ma hwnkhe ba tini khe cha muchung sok wngkha hi, phai chalai phailaha. Tini ni mui aswk khe thok wngkha, aswk khe thok wngkha tini. Twma wngkha cha muchungwi ma chamani de aswk thok aswk samani hai thok sok wngkha. Hwnkhe okhli chakhe achar bo cha ma o hi, achar bo rwjak ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe nwng chabaiwi yang bazar khaiba nango hwnkhe ba yang town singkhe phailaimani. Dol rok ang tabuk bazar khai phaibai. Hwnkhe ang aswk video shoot khailiya, bazar hai lek chomani joto nukjak sio. Hwnkhe ang already swkang rogo bo phunuk paijak, hwnkhe norok akaijaknai si hi ang aswk video shoot khailiya. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang bazar o khai phaibai, tabuk nogo no bathakjak, nogo mane bara wngkha ta bathakjak, watwi wawi thakdoro do, watwi wai tongphuru hwnkhe ang video shoot khailiya, tani hwnle kisi kisi khe omo awas wngwi hi ang video shoot khailiya ta, watwi wai tongphuru hwnkhe tabuk watwi thakjak, hwnkhe tabuk sari wnglangkha ba, chawa nanglaio nai ba, mamwi ma songlaio nai, hwnkhe norokno phunuknai ang twma twma mui rok pai tabuk kha. Hwnkhe norok tini ni special mui rok twma bo norokno phunuknai. Hwnkhe recipe bo norok bai share khaio nai ang, hwnkhe norok bo try khai bai di. Hwnkhe ang ani ama bai je mui songcha rwjakmani recipe rok ang chwrai phangsini je nuk phaimani rokno si ang norok bai share khaibo, hwnkhe norok bo try khai nai bai di. Twma sinai tini hwnkhe nwng kaisa uncommon mui ang masa ya kwdwkma se wngkha bo hai rok khe, hwnkhe uansukha tini nukha hwnkhe bo uansukha ang try khai nai sinai hi, hwnkhe twma mui bo saya kho norok naiya wng paini ang tabuk sai rwlaha hwnkhe, hwnkhe bono norok try khai nai di, song chai nai lai di. Norokni aswkno, hwnkhe tabuk ani mui rok nailai sinai, hwnkhe ani mui rok nabai paikhe kitchen o thanglai sinai, mai mui songani bagwi, hwnkhe norok nai tong di ani vlog no paiya sa, hwnkhe like, share, comment khai bai di, share khai bai di noni dol rok bai, hwnkhe main kok hwnkhe subscribe khai bai di. Daiti 1K family kalai suani, buini le kai tong bai hwnkhe ani bo 1K daiti family kar bai sidi norok subscribe khaiwi, share rok khaiwi, khaiwi khe si daiti 1K family kalai sinai. Hwnkhe comment rok bo khaiwi di norok, norokni comment por la hwnkhe mane twma sinai bwkha srang de hosnai bo hai ta, hwnkhe please, please, please khe like, share, comment khai bai di, hwnkhe tei subscribe khaini ta pok di, hwnkhe tabuk kok kwbang salai liya, direct ani mui twma twma tabuk kha hall. Mui hall, omo nailai sinai, boni pore kitchen o thangwi mai mui songlai sinai, khe norok nai. Olei ani hathi tini ni, hwnkhe special tini ni mui hwnkhe no olei omo. Katla a kotor pai tabo o, norok nai tong di, ang bono tini omo bai songnai. Squash bai songnai, hwnkhe omo khe khoklo borok, sosa, piyaj, omo berma, berma. Aswkno ani mui, tini ni mui, hwnkhe tabuk mai mui songlaigra sinai, watwi thakha. Hwnkhe nokha rok hwnkhe gudung tongkha bo, watwi le thakha ba, phena rok kokliya ba tabuk. Mai mui songmani start wnglai sinai, hwnkhe omono hwnkhe no tabuk oro thwi rok mangno. Omo katla a kotor jat si pai tabumani ani favorite a kotor buphang mang si. Hwnkhe nogati o thangwi kaham khe phunugwi bai sinai, hwnkhe omo bai songnai khe norok nai tong di, ang bahai khe song khe norok bo try khai nai bai di. Hwnkhe ani vlog no paiya sak nai tong bai di, tabuk mai mui songlai sinai. Olei a kotor kotor pura katla a ta buphang mang sinai le. Ang kha cha muchungo hwnkhe bo thokjago, a kotor rok hwnkhe thogo hwnkhe ba. Ang tini a kotor pai tabuk ha ta, hwnkhe bono ang tini squash bai sungnai. Hwnkhe tabuk buphuru kaham khe omo laigra no, the laigra tani hwnle thewi rohor phano o bising bisingo buphur kotor kotor ble bising bisingo hawi tongo hwnkhe ba. Piece tobai langmani se. Ani favorite katla amui sunglainai tini hwnkhe tabuk bono kaham khe suwi nalaigra no. Subai laha, hwnkhe tabuk oro ang bono kisa bajar serwi nasinai, buphang rok bangbai langmani si, mangso rok no hwnkhe buphang chamaya, pasi a rok no hwnkhe buphang thokjak ang. Ebo bohok ni no swnao ta, ang bohok ni no thokjago, sing ni hwnkhe buphang kwrwi hwnkhe ang thokjakya hwnkhe ba, hwnkhe tabuk sotwi bai sorowi tabuk bono kisa kisa amo brown colour khe serwi nanai, doroma khe serya, mui sungdrop mane hanya wng paiya jat drop khe bahan rok kakya drop khe sernanai hwnkhe tabuk song sotwi bulbai tabuk bono ser sinai ta. Tabuk gas on khailai sinai, hwnma si gas hanya wng langmani. Salsa salnwi sungjak khe si hanya wng paio, mane sita pita wngkha ta, hwnkhe bono tabuk ang ani kitchen towel pai tongmani bai tabuk ma hugra sinai. Hwnkhe norok bo nai tongdi ta, omo wngkha useful si, mane nwng sudu gas simi ya, je kunu huma o, nok rok bo huma o, hwnkhe norok sui bo naphima o, tamno norok use khai phima o ta sui. Abono ang khe waisa hula ha hwnkhe tei use khaiya. Tani hwnba oro sitai pita thok rok nangjak khe bono suphila, suphiwi bwswk swk sing pai phinai. Hai hwnkhe ba bono ang suya ta, hwnkhe tabuk gas rok hubaiwi ta hwnkhe a serlaimani preparation khailai sinai, tawa rok boksa laigra sinai ta. Hwnkhe a moi tongsa-ni tabuk chwng squash ang already khugui naha, bo si beleng twi dorok khe phailangmani yak rogo thung beleng twi hai srap srap khe phai phai beleng norok nukgo de nukya de le siliya hai kwchwng kwchwng khe beleng twi banglangmani. Hwnkhe tabuk ang squash no khugui tonajak tabuk helai sinai bwchwlwi se kwcharo tongo. Hwnkhe tabuk khugui tabuk helai nagra sinai. Piece piece khe chwng muilok rok helai ya de, bo hai khe helai naha ta. Monai de moya de risk wng bwle kotor kotor rok khe helai khe hwnkhe ba bwsa bwsa khe helai nagra sinai. Hwnkhe chini abo baisa wng tongha tak tei baisa philainai. A ser khe bo ang se thok kutung chwrammani kosto wngjago khe a ser no khe hai kosto nangjago hapha. Chal cha muchuk tongma ba yokya serwi ma chao nok rogo hwnkhe ba ama ba bachwi tongo borok khaiwi khe oro le ke khainai kwrwi ni jiti chanai hwnkhe tungma khaio hwnkhe ba kosto wngjak pha yokya hwnkhe ang side o gudok bok sai rwjak hwnkhe tabuk khe sunglai siwani soro ha hwnkhe oro squash bo si moso si ang dui bar o rijak ha do pogwi phunuknai bathak di norokno. Swkang already se kuriya o hul najak tongo do moso si jero jero bai pai se mui tongma hwnkhe je khaima mano khaiwi tabuk sotwi rok roi tong phila ha ta. Hwnkhe kuriya o already ang jira rok, haising rok, tisum rok rowui hul paijak do moso roi hul paijak o si bono le pogwi si ahai ro roi tong phila hwnkhe ba mui moso riyok la hang kisa. Hwnkhe ang moso kwthang bo rwo, moso kwthwi bo rwo ta hwnkhe ang berma masa rw ha. Hwnkhe oro piyaj rok thung rai rwjak, tabuk thok tungwi mui sunglai sinai. Amo hwnkhe sotwi gudok, ang sotwi gudok langkha, chamsuk tongo hwnkhe ba. Sotwi gudogo ang buphang roi rwjak. Ba, nokha se gurung tongkho basmati mai sungnai phu. Omo birani khailainai hwnmani kainwi ba kaisa ordek sunglainai ha tabo. Rukjak hai. Wngkha motong ya. Kwlang motong suinai gra. Kisa motongo sungsti. Alai ani mui ready wngkha squash bai katla. Very big big katla. Moha. Tak chawani baki tabok mai sungjaknai. Gas da sudi gas on khaijak gas paini si. Masla asrogo. Ani mui ready wngkha. Omo tongo sotwi gudok use. Phuljaya kho, buphang rogwi. Buphang kwtwi tongma bwtang kaisa tongo. Ing moso dui bar rijak ha pogwi si. Sotwi thoknwi khe gudok ba.